Bore da bob yn un gael gyflwyno'r emyn cyntaf fy hun gan mae felly o'r arfer ar y sil ar ddiwedd tymor ysgol, mae'n siŵr, gwylio ysgol. Geiriau ddewyswyd yw'r geiriau rhif 5, 6, 9. Yn aros yn adran yr Ysbryd Glân a'i waith. A'r geiriau gan elfed i'r Eglwys a'r Glwydd rhofwynhau y tywylliadau nefol a grasol wyrthiau'r Ysbryd Glân yn creu yr anian ddwyfol ac yn y blaen. Dwi'n tybied bydde rhywun rhywfan fan hyn wedi sôn am y silgwyn sil diwetha ac mae'n dra tebygol y bydde rhywun wedi darllen o leia hanner cynta llyfr yr actau. A dwi'n bore yma am ddarllen diwedd neges fawr 4 ar ddydd y Pentecost ac yna sôn am fywyd y credinwyr yn dilyn hynny. Gan ddechrau ddarllen yn adnod 29. Meddai Pedr, gyfeillion, gallaf siarad yn hi wrth eich am y patriarch Dafydd, iddo farw a chael ei gladdu, ac yma ei fedd gyda ni hyd y dydd hwn. Felly, ac yn dain broffwyd ac yn gwybod i ddiw dyngu iddo ar lw y gosodau un o'i linach ar ei orsedd, rhag gweld atgyfodiad y Meseia yr oedd pan ddywedodd ni adawyd ef yn hedys ac ni welodd ei gnawd lygredigaeth. Yr Iesu hwn y gyfododd Duw, rhywbeth rydym ni oll yn dystion ohono, felly wedi iddo gael ei ddyrchafu i ddeheulaw Duw a derbyn gan y tad ei addewid am yr Ysbryd Glân, fe dywalltodd y peth hwn yr ydych chwi yn ei weld a'i glywed. Canis, nid Dafydd esgynnodd i'r nefoedd, y mae ef ei hun yn dweud, dywedodd yr arglwydd wrthfa arglwydd i eistedd ar fy neheilaw, nes i mi osod y delynion yn droedfainc i'th draed. Felly, gwybydded holl di Israel yn sicr fod Duw wedi gwneud yr arglwydd ac yn Meseia, yr Iesu hwn a groeso Eliesoch wi. Pan glywsant hyn, fe dwys bigwyd yn ei calon, a dywedasant wrth Pedr a'r apostolion eraill, beth aw nawn ni gyfeillion? Meddai Pedr wrthynt, edifarhewch, a bedyddier pob un ohonoch yn enw Iesu Grist, er maddeiant eich pechodau,
ac fe dderbyniwch yr Ysbryd Glân yn rhodd, oherwydd i'ch chwi yma'r addewid, ac i'ch plant, ac i bawb sydd ymhell, pob un y bydd yr arglwydd ein Duw ni yn ei alw ato. Ac a llawer o eiriau eraill y tystiolaethodd ger ei bron a'i hannog. Dihangwch rhag y genhedlaeth wyrgam hon. Felly, bedyddiwyd yr rhai a dderbyniodd ei air ac ychwanegwyd atynt y diwrnod hwnnw tua 3,000 o bersonau. Yr oeddent yn dyfalbarhau yn ysgeidiaeth yr apostolion ac yn y gymdeithas ac yn torri bara ac yn y gweddiau. Daeth ofn ar bob enaid. Yr oedd rhyfeddodau ac arwyddion lawer yn cael ei gwneud trwy'r apostolion. Yr oedd yr holl gredinwyr ynghyd yn dal pob peth yn gyffredin, byddent yn gwerthu eu heiddo a'i meddiannau ac yn ei rhannu rhwng pawb, yn ôl fel y byddai angen pob un. A chan ddyfal barhau beunydd yn unfryd yn y deml a thorri bara yn ei tai, yr oeddent yn cydfwyta mewn llawenydd a symledd calon, gan foli Duw a chael ewyllus da'r holl bobl. Ac yr oedd yr arglwydd yn ychwanegu beunydd at y gynulleidfa, yr rhai oedd yn cael ei hachub. A boed i'r fendith nefol fod yn ganllaw i ni ac yn gynhaliaeth i ni ar ein taith. Amen. Cawn ni'r coeddiadau nawr. Bore da i chi gyd a chroeso i chi sy'n yma yn y capel a rhai sy'n hefyd yn ymuno ar y Zoom. Mae'n braf bod yma gyda'n gilydd a gobeithio gawn ni fendith o gyd-addoli. Mae'n bleser gen i groesawu'r perchedig Denzil John i Eglwys y Crwys unwaith eto. A rhag ofn bod yna rai na chi yma sydd ddim yn mor adnabyddus a'r perchedig Denzil John a gyda ni. Bu'n weinidog ar Eglwys y Tabernacl yr Oes ac mae o'n emynydd ac yn fardd. Da ni bob amser yn falch ei gael yma hefo ni ac yn ddiolchgar iawn am ei arweiniad a'i barodrwydd i wneud hynny bob amser. Dewch yn ymlaen at gwrando ar ei genodwri ni bore yma ac eto heno am 6. Croeso, Denzil. O ran gweithgareddau, mae'r wythnos eitha tawel o'n blaen. Fe fydd coffi ar y camera fore Mawrth am 11. Wedyn, y Sul nesaf, edrychwn ymlaen at groesawu'r plant yn ôl wedi'r hanner tymor a llwyddiant yr Eisteddfod yr Urdd wrth gwrs, ac fe fydd ysgol Sul yn y bore. Bydd y ddwy oedfa dan arweiniad Thomas Williams ac fe weinoddir y sacrament o swper yr arglwydd yn y nos. Diolch. Fe wnawn ni'r casgliad nawr os gwelwch chi dda. Gweddiwch am bob rhodd a ddaw i fywyd yr Eglwys, yn rhodd o amser, yn rhodd o ymdrech ac yn roddion ariannol hefyd. Ac asegwr y cyfan sydd gennym i'w gynnig i ti, gan weddio bydd ein dyddiau andoniau gyflawni dy ddiben yn ein bro. Cynnal a chadw ni yn dy air wrth i ni roi'n hunain i ti nawr, a hynny yn enw Iesu. Amen.
Ac fe ganwn ni'r ail emyn o'r rhai sydd wedi dewis rhif 581. Geiriau Dafydd William Llandelo Fach. O arglwydd dyro awel a honno'n awel gref, i godi fy ysbryd egwan o'r ddeiar hyd y nef, yr awel sy'n gwasgaru y tew gymyle mawr, mae fe wnaed am ei theimlo o'r nefoedd doed i lawr. Peryg bod fi'n gofyn yr un cwestiwn, bod tro byddai'n ymweld, ydyn ni'n canu neu dweud gweddi'r arglwydd? Canu, oce. Cerwch fi, byddwch chi'n ymweld fel dwi'n nawr yn cael y fraint o'n wneud gyda cynifer o amrywiadau o batrymau eglwysig, mae well bod fi'n gofyn cyn bod fi'n gwneud cawl o'n ni. Boed felly, gawn ni rannu'n gweddiau. Arglwydd y lluoedd, Duw yr holl fyd, y Duw sydd yn fwy nac y gallwn ni byth mo'i ddychmygu, yn dyfawredd ac yn dogoniant, yn dallu ac yn dybwrpas. I ni'n dod o'r newydd gyda'r bwriad didwyll hwnnw o gydnabod cymaint yw'n dyled, cymaint yw'n parch, a beth yw natur ein moliant ohonot. Mae'n ddigon hawdd i ni ganmol ein gilydd ac i ddiolch am ddeioni byd. Ond yw'r holl sydd gen i mi ddweud wrth eraill ac wrth y byd i gyd ddim yn cymharu gyda fawredd ath bwrpas di. Plygwn ac addolwn. Plygwn ac addolwn am y creu, plygwn ac addolwn am Iesu, plygwn ac addolwn am waith yr Ysbryd Glân. Plygwn ac addolwn am brofiadau bywyd sydd yn goleio pob tywyllwch, yn herio pob ofn ac yn ein harwen i'r yfori a ddaw. Y mae neges yr Pentecost o hyd yn cyffroi ac yn cadarnhau. Y syniad yma fod rhywbeth llawer mwy na ni wedi'n meddiannu'n llwyr. Bod yr awel wedi chwythu i fewn i'n hwyliau ni, a bod ein llong fach ni yn symud yn ôl dy awel di. Diolchwn am sawl sydd yn hwylio i'r un cyfeiriad, yn dilyn yr un arweiniad, yn profi yr un awel. A hynna mewn amrywiaeth o wledydd, yn addoli mewn gwahanol ieithoedd a ffurfiau
oedfaon, ac eto yn y bôn yr un y dyhead, bod rhywbeth oedd i fewn i ni yn profi dy lawnder di, dy fendith di, dy gariad di. Ac eto mae'r reddf i ni ddod â concerns dros eraill, pobl sydd eu hamgylchiadau'n heriol ac yn anodd, ac ar lwyfan byd i ni'n clywed am drasiediau bywyd. A mae yna gynifer o enghreifftiau hyd yn oed nawr o ryfeloedd yn dal i fod, o dlodi yn dal i'w brofi, o unigrwydd ac arswyd. Ac yma'r digwyddiadau sydd yn mynnu lle ar lwyfannau newyddion byd yn rhan o'n gweddi ni. Ar yr un pryd, mae yna rhywbeth yn digwydd yn y strydoedd i ni'n byw ynddyn nhw. Profiadau sydd yn digwydd i eraill yn y dref a'r ddinas i ni'n gyfarwydd â hi. Enghreifftiau bobl wedi cael damweiniau bywyd, wedi syrthio ar y daith. Pobl sydd yn fregus, beth bynnag natur y breider hwnnw. Ac am yr eiliad fychon, am y funud yma o weddi, am yr awr o addoliad, i ni'n gofyn dy fendith ar y sawl i ni'n cael ein anodd i ddweud y peth iawn, i wneud y peth cyfaddas ac i gynnig gobaith. Mae'n ysbytau ni yn gofyn gweddi. Mae yna gartrefi henoed a chartrefi plant sy'n mynnu lle yn ein defosiwn. Ac yma'r byd o'n cwmpas yn destun ein concern yn ni. Diolch am yr holl hwyl a brofwyd ac a welwyd ar Ynys Môn gyda Steddfod Genedlaethol Urdd Gobaith Cymru. Ac i ni'n parhau weddio bydd i fwy o wledydd byd ddarganfod y math yna o lawenydd a chydweithio. Ac y bydd diwylliant yn herio tywyllwch profiadau bywyd. Y diwylltio yna sy'n dwyn rhyw ffordd o feddwl a ffordd o fyw sydd yn cofleidio eraill. Yn cynnal yr un ddynoliaeth. Ac wrth addoli Iesu, ni'n gweld y breichiau agored yn cofleidio pawb. Arglwydd cofleidia ni nawr. Trwy garha wrthym yn ein gwendid a madden i'r beiau amlwg ac anamlwg i ni'n gyfrifol amdano. Cymorth ni estyn dwylo dros y môr ac i rannu gobaith i fod yn gyfryngau trigaredd a gwasanaeth a chyfiawnder. Gwrando ni ysgwel yn dda arglwydd wrth i ni rannu'n gweddiau cyhoeddus a'n myfyrdodau tawel ger dyfron yn enw Iesu Grist, ein harglwydd a'n gwaredwr. Amen.
Ac fe ganwn ni'r trydydd emyn a ddewiswyd, geiriau rhif 826, ti arglwydd fi'n dywysydd ar hyd blynyddoedd oes, yn gwmni ac yn gysur a thysgwydd dan ein croes. Diolchwn am bob bendith fi'n gymorth ar y daith, a nogan i o'r newydd i aros yn dy waith. Ti arglwydd fi'n dywysydd ar hyd blynyddoedd oes, yn gwmni ac yn gysur, a thysgwydd dan ein croes. Diolchwn am bob bendith fi'n gymorth ar y daith, a nogan i o'r newydd i aros yn dy waith. Wrth gofio y gorffennol a datblygiadau dyn, ryfeloedd ar y blin, cyforwn diorglwydd am wirthiol waith dy ras, sy'n adfer poch a diriau'r ifrainiau'r yn efol dras. Dyfais a darganfyddiad sy'n llesol a defnyddiol, boen a brew, gladforwn di. Diolch am ei ddewis, nid fi sy'n gyfrifol am hynny. Luniwyd yr emyn yna nôl yn y flwyddyn 1999. Sut dwi'n gwybod? Achos bod e wedi cael ei ysgrifennu fel rhan o ymdrech gan nifer ohono ni i greu emynau newydd ar gyfer y mileniwm. Y mileniwm ac yr oedd angen emynau ffres bydden nhw ar gyfer y achlysur hwnnw, ac fe newidiwyd un gair o'r emyn fel oedd e gen i, sef ar hyd canrifoedd oes oedd da fi, ar hyd blynyddoedd oes, a golygydd caneuon ffydd nath awgrymu bod e'n mynd i fod yn cael ei ddefnyddio fwy tas e hynna'n digwydd, a John William Jones oedd hwnnw. Beth yw'r emyn dôn sydd yn caneuon ffydd i'r emyn yna? Nage? O, ti'n da iawn, Llandernau. Ie, ar gyfansoddraig oedd Ann Hopkyn. Fel beth y cyfenw Ann Hopkyn. Ie, Davies yw i fi, ond Ann Hopkyn Evans yw i. Gweddw bellach, mae Billy Gwri wedi marw ers chydig amser. A nes i'n gweld Ann yn Steddfod, ond fe weles i mab i Tristan a weles i chwari Nia. Beth bynnag. Falle ddyn nhw'n at rhywbeth tu ôl i yna os gofiau nes ymlaen. Mae'r adnod sydd wedi cydio yn dau ac mae'n aros mewn pob math o gyd-ddigwyddiadau adegau gwahanol, sef bod y disgyblion oll ynghyd yn yr un lle. Ac os chi am rhyw fath o bennawd i'r bregaeth yna, dyna fyddai.
bod pawb gyda'i gilydd. Ac i ni byw mewn byd lle mae pawb ar wahân. Cymaint o groes dynnu, cymaint o wrthryfela, cymaint o gasineb, cymaint o drais. Ac yma'r peth wedi mynd yn troi'n ddiflastod llwyr. Dwi'n sôn am fy nheu felen bron bob tro wy'n dod yma mwy na thebyg, a hynna oherwydd parhad y rhyfel rhwng Rwsia a'r Wcrain. Beth gallai fod yn barhad y rhyfel rhwng Gaza ac Israel, beth sydd wedi bod yn digwydd yn Gogledd Sudan, beth sy'n digwydd nawr yn Iran, ac yma'r oll fel tasa fe'n troi yn ei unfan o'r naill yn taro'n erbyn y llall. Ac ar lwyfan byd yma'r peth yn wath na tragic. Gallai ni fod yn cyfeirio at nifer o bethau sydd wedi ymddangos yn y papurau ni, hyd yn oed yn yr wythnos a thibio. Am blant yn cario cyllyll, am bobl sydd yn taro'i gilydd. Oedd yna dymer o erthigl y dydd o'r blaen am fenyw, wastad mae rhyw ddeuddydd 3 yn ôl falle oedd hi, lle roedd y wraig yn bwli a'n ei gŵr ac yn yr heddlu wedi gorfod ymryd. Oedd y stori'n ungol, greulon, anodd dychmygu'r fath beth. Ond mae yna rhyw stori yn ei gilydd yn ein papuriau dyddiol ni, yn sôn am drais, yn sôn am ddynion gan amla yn treisio merched, bod pobl yn ei tlodi, pobl yn ei hangen, a'r oll sydd yn digwydd yn y byd gwleidyddol, lle bod y cyd-destun concern y rhan fwyaf yn sôn am bethau economaidd oherwydd tlodi, oherwydd diffyg bwyd, diffyg maith, ofn methu talu biliau, ac yma'r stori yn gynyddol gweithygu. Ac yma'r redd gan bobl siŵr o fod i ddweud, wel mae rhywun ar fai, wel os i ni gyd ar fai, bod ni mor drychwantus am bethau. Y pethau amlwg a'r pethau sydd yn anamlwg, ond i ni ddim yn fodlon ar yr hyn sydd gennym, mae yna wastad angen mwy o rhywbeth i gilydd. Ac os i ni'n chwennu'ch mwy, yna mae'r adnoddau sydd ar gael yn llai i'r sawl sydd yn methu hawlio. Dwi'n yn gwybod ble glywes i ddechrau a dweud the pig trough ethic. Mae'r mochyn sydd ar trwy'n mwyaf sydd yn cael y pryd llawna. Ac yn anffodus mae yna big trough ethic. So pig trough ethic yn digwydd yn oramal ac yn cael ei gynnig fel newyddion i ni ar draws y byd. Ac yng nghanol yr oll o'r erchylltra yna, mae yna ddeioni, mae yna garedigrwydd, mae yna ymdrech i fod yn deg. Ac wy'n dawel derbyn bod yna sawl anogaeth i gyfiawnder, ond i fi mae'r anogaeth yn codi o beth wedi ddeall, beth wedi dderbyn o naratif Iesu yn ein byd. Beth wnaethau, beth mae'n parhau i wneud, beth mae'n parhau i ysgogi, a bod deioni yn digwydd. Fe glywsoch chi mwy na thebyg sy'n diwetha ni bod chi wedi ddeall a'i dderbyn ar draws yr degawdau bod Silgwyn neu'r Pentecost yn 50 diwrnod ar ôl y Pasg ac yn cyflawni a ddewid Iesu i roi'r egni y grym yr arweiniad y diddanydd arall i gorff y credinwyr. Ac yma'r credinwyr yn gymdeithas, yn gymuned o bobl bod nhw'n lleol neu'n genedlaethol yn ein fyd-eang, yr eglwys sy'n hyrwyddo cyfiawnder a thrigaredd, sydd yn meithrin brawdoliaeth iach, yn hyrwyddo diwylliant gadarnhaol, fel bod yr eglwys fawr fyd-eang, hyd yn oed yn ei pytiau bach lleol, yn ei cymunedau lleol, yn ceisio gwneud deioni yn y byd, yn rhannu bwyd. Wrth gwrs ges i ar faes yr Steddfod dydd Gwener oedd hi, yn sôn am Eglwys y Crwys yn ardal Rhuthun, yn gwneud, ac oedd y ddwy oedd yn siarad â fi, yn perthyn i'm rhiod fe mae'n digwydd, ac yn sôn am y ffaith bod nhw'n cael cymaint o adnoddau a bod yna fodd i rannu ymysg yr ardalwyr
lle nad oedd yna ddigon o fwyd yn y cwpwrdd. Ac yma'r stori fach syml yna yn cael ei hailadrodd ym mhob ardal mwy na thebyg. Ac i ni gyd rhyw ffordd neu gilydd yn ceisio estyn cymorth i eraill. Ac yma'r broses yna yn fynegiant o'n deheuad ni i weld deioni yn digwydd oherwydd i ni brofi deioni yn Iesu Grist. Byddwn ni'n canu, dwi'n gwybod oedd wedi cael ei ddewis ar gyfer heno a'i peidio, a dwi'n gofyn hynny chwaith. Ond un o'm hoff emynau Pentecost yw'r emyn sydd yn canu arglwydd Iesu, llanw deglwys a thlân ysbryd dyd ei hun. Ac yma'r emyn yna, fel tasa fe'n dweud, mae perygl i ni fel car neu fel batri i fynd yn wacach, yn wanach, a bod eisiau ail-enwi, top-up yma ddiddwedd, fel bod ni'n yn llawnach o Grist, yn llawnach o ysbryd Duw, yn llawnach o brofiad y Pentecost. Ac yn y dydd hwnnw, ac yn y cyfnod hwnnw, mae yna broses o weld Iesu ar waith. Ac y meddai'n i atgoffa'n gilydd o'n i Duw bod yr eglwys yn gyfnod o lenwi, o gryfhau, o ymestyn hyd yn oed, fel bod yr eglwys yn llawnach o'r Ysbryd Glân. Mae'n bwysig bod ni'n ystyried, mae'n bwysig bod ni'n ymroi, mae'n bwysig bod ni'n ymestyn. A rhwng y Pasg a'r Pentecost, mi roedd yr eglwys fel oedd hi yn yr mis hwnnw, yn medru profi'r peth sydd yn oll ynghyd yn yr un lle. Ac wrth fod yr llawnder yna'n digwydd, bod yr eglwys yn profi y cryfhau, yr adnewyddu, yr atgyfnerthu. A dybu ei fod yn wir am bob eglwys, bob cynulleidfa, gan gynnwys y Crwys, bod angen i chi fod cynulleidfa gael cyfnodau o sylweddoli gyda'ch gilydd bod chi'n cydweithio, yn cyd-ddyheu, yn cyd-rannu, a bod gyda chi nod. A dweud rhywbeth felly dwi am wneud am yr ychydig amser dwi'n gymryd fan hyn bore yma. Nawr, yn y narratif sy'n cael ei adrodd yn yr ail bennod o lyfr yr actau ac ymlaen i weddill llyfr yr actau, o'n i am nodi bod yna a fath amrywiad o ddisgyblion, y dyrfa yn cynnyddu. 50 diwrnod fuodd, ac eto y mae Luc am ddweud fod yna filoedd o bobl wedi dod i deulu'r ffydd. Miloedd o bobl wedi dod i rannu y defosiwn, a bod yr amrywiadau yna yn dod yn un endid. Bod yr hynna oedd yn wahanol yn troi mas fan o'r un peth. I fod o'r un feddwl, i fod yn rhannu'r peth oedd yn ffocws ar Dduw ei hun, ffocws ar waith Iesu, a bod y gynulleidfa naill yn helpu'r llall i sylweddoli pwy a beth yw Iesu Grist. A beth bynnag yw pwnc ein sgwrs ni ymysg gan gilydd, bod e yn yr adeilad hwn, bod e yn ein cwmnïau ni tu fas i'r adeilad, bod e gyda phobl tu fas i fyrlwm eglwys, mae'n bwysig bod ni'n rhannu'n profiad gyda'r amrywiaeth pobl sydd yn ymddiddori yn gwaith ac yn bwrpas Iesu. Ac os ni'n dechrau bod ynghyd a'n gilydd, yma'r gwahaniaethau yn bellhau. Yma'r hyn sy'n gwneud i'n wahanol yn llai bwysig na'r hyn sy'n gwneud ni'n bobl gyffredin i'n gilydd. Bod ni'n deall yn ddi-drafferth bod ni yn frodyr ac yn chwiorydd i Saeson, i Albanwyr, i Wyddelod, i Ffrancwyr, i'r Almaenwyr, i'r Sbaenwyr, i'r Ewropeaid i gyd. Bod ni rhan o'r un byd sy'n cynnwys Affrica,
ac Asia, Australia, a'r Americas i gyd. Ac ein bod ni'n chwilio am ffordd i ddeall ein gilydd drwy dderbyn Iesu. Na, mae hwnna'n swno fel rhyw fath o utopia bach neis. Ond dyna anian eglwys, bod ni'n derbyn ein gilydd ein hamrywiadau, boed o ran iaith, o ran lliw croen, o ran arferion, bod ni'n derbyn, bod ni'n un yng Nghrist. A fod pawb, beth bynnag ein iaith, beth bynnag ein patrwm addoli, yn profi grym Iesu yn yr Ysbryd Glân. Gwaith Iesu yn yr Ysbryd Glân. Gweinidogaeth Iesu yn yr Ysbryd Glân. Dwi'n stryglan. O ddifrif yn cael ein anodd i ddeall sut y gall Cristion mewn un gwlad gasau Cristion mewn gwlad arall. Wy'n stryglan. Sut y mae modd i bobl yr eglwys Catholig yn Rwsia fod mor elingieithus i Gatholigion yr Wcrain. Wy'n stryglan i ddeall sut y gall pobl sy'n ymwneud â'r ffydd Gristnogol fethu gweld beth yw meddwl Duw ar ein cyferni. Beth oedd enghraifft ac esiampl ac anogaeth Iesu ar ein cyferni. Beth yw'r Ysbryd Glân sydd yn meddiannu ni o'n mewn fel ein bod ni yn gallu symud ymlaen. Petrol yw petrol yw petrol. Bod e'n Shell neu bod e'n BP neu bod e'n unrhyw frand arall. Petrol yw yn diwedd. A dy pa bwmp petrol byddwch chi'n mynd ato, beth bynnag i chi'n rhoi yn eich car, dyna'r tanwydd sy'n siwto'ch car chi. Ond i bai wrth gwrs bod chi'n prynu diesel, neu bod chi'n prynu trydan. Ond bod gyda chi drydan, neu bod gyda chi diesel, neu bod gyda chi petrol, diwedd y dydd, nod y car yw symud. So chi'n prynu car er mwyn eistedd ar y palmant. Ych chi'n defnyddio'r car mwyn cyrraedd rhyw bwrpas, rhyw le, rhyw ddigwydd. Does dim lot ots. Beth yw'r bwyd ych chi'n ei fwyta? Falle bydd rhai yn lysieuwyr ronc. Bydd eraill yn barod i fwyta cig o ryw fath. Neu hynny'n amodol ar ddiwedd y dydd. Ond bod y corff yn cael y gynhaliaeth sydd ei angen ar gorff, yna mi fallwn ni fyw. Ac yn y byw hwnnw cyflawni'n diben. Beth bynnag ein iaith, beth bynnag ein cefndir, beth bynnag ein blas ar bethau, ar derfyn dydd, mae'r ysbryd oedd i fewn i ni angen ac yn cyrraedd y nod o fod yn debyg i Iesu. I ni ddim yma i fodelu dillad, i ni ddim yma i hyrwyddo rhyw frand o gerddoriaeth neu gilydd, i ni yma mwyn byw Iesu yn y byd. Ac os i ni'n byw Iesu yn y byd, i ni'n dibynnu ar waith yr Ysbryd Glân o'n mewn. Ac yma cael profiad a llawnder o'r Ysbryd Glân o'n mewn yn peri ein bod ni wedyn yn debyg i Iesu. Yn ymdebygu iddo yn ein hagwedd, yn ein hawydd ac yn ein gwasanaeth. Mae eisiau ni gael top-up o'r Ysbryd Glân yn gyson. Mae angen i ni feddu anian Crist yn ein calon. Oll yn gytun yn yr un lle yr amrywiadau. Oll yn gytun yn yr un lle fel bod yna ardal gyffredin i bawb. Beth bynnag ein hiethoedd, beth bynnag ein cefndiroedd. Gofod Duw yw'r hyn sydd yn cael ei gynnig i ni. The space of God. Ac y mae space Duw, gofod Duw, lle Duw, llwyfan Duw, pa ddelwedd bynnag sy'n gweithio i chi, bod yna rhywbeth cyffredin i bawb ynddo fe, lle i bawb ynddo fe. Nid pob un sy'n ffoli ar
ar gerdant. Nid pob un sydd am ganu opera, nid pob un sydd yn canu jazz neu'n dwlu ar hip-hop. Mae'n blas cerddorol ni'n mynd i fod yn wahanol. Mi fydd ein gofod ni o'r herwydd yn wahanol. Ac eto pan ni'n ymroi, yn ymddiddori, yn ymserchu yng ngwaith yr Ysbryd Glân, nid yr adeilad sy'n cyfri, nid y tir o dan ein trad ni sy'n cyfri, ond yr anian sydd o'n mewn. Ac yma'r anian o'n mewn yn cyniatau i Dduw ei hun, ein meddiannu, ein llenwi, a'n lliwio. Stier yw lliw gyda llaw fyna, nid cyler. Bod stier Duw yn digwydd tu fewn i ni. Ysdim ots beth yw'r enwad ych chi'n perthyn iddo. Ysdim ots beth yw'r ddiwinyddiaeth sydd yn rhoi arweiniad i chi. Ond bod ni'n medru cyd-rannu gofod Duw. Dwi wedi byw ar hyd fy oes bellach wedi gorfod treial pontio gyda pobl o ddiwinyddiaeth gwahanol i fi. Dwi ddim yn rhwydd. Dwi ddim yn rhwydd oherwydd tuedd i bobl i gyfiawnhau safbwynt eu hunain ac yn methu clywed safbwyntiau eraill, dealltwriaeth arall, dehongliad gwahanol. Ond mae pob ffordd, pob llwybr, le bynnag ewch chi o gwmpas yr eryri yn i fod i gyrraedd yn oed, i gyrraedd y pegwn. Ac yma'r pegwn yna ym resenoldeb Duw. Ond gwaen ni rhag meddwl mae lan fyna rwle mae'r pegwn wrth ein trad ni'n aml. Yn ein cymydned ni'n gyson, ble bynnag yma yna angen y mae llwybrau'n arwen a ran Duw i'r man hwnnw. Oherwydd Duw ei hun sy'n arwen, Duw ei hun sy'n cymell, drwy Grist a drwy yr Ysbryd Glân. Oeddech chi'n clywed Duw yn siarad â chi? Oeddech chi'n synhwyro beth mae'n ddweud wrthoch chi? A yw sain Duw yn felys i'r glist? Beth y mae Duw yn dweud wrthoch chi? Sut ych chi'n ymateb i'r hyn sydd yn sŵn Duw? Ac y mae Duw nid yn canu ond un nodyn. Mae yna symffoni i'r gân yn does. Mae yna amrywiaeth ac eto unoliaeth yng ngwaith Duw. A mae bresenoldeb yw glywed rhwng pob nodyn. Yn y tawelwch, yn y distawrwydd, yn y gofod, mae yna lawnder o Dduw. Ac ar ddydd y Pentecost, y fath sŵn yn llenwi'r lle i gyd. Ac eto mae pob un yn deall, pob un yn clywed, pob un yn ymateb. Oherwydd arglwyddiaeth Duw yw hanfod y Pentecost. Ac y mae pob digwydd ar ôl hynna yn clodfori Duw, yn cael ei gynnal gan Dduw, ac yn cymuno gyda Duw. Duw yn llenwi'r eglwys. A pan byddwn ni'n meddwl am waith yr eglwys ble bynnag, ac i'ch rhan chi yn y lle hwn, i'ch cymuned chi fel cynulleidfa, i'ch teulu chi yn y lle yma. Duw sy'n llenwi. Duw sydd yn rhoi lliw. Duw sy'n rhoi ystyr. Ac yma llywodraeth Duw yn bwysig. A pan roedd y disgyblion yn ei miloedd yn dod o fewn mis, 6 wythnos, 7 wythnos, i deulu'r ffydd, i ymuno gyda'r disgyblion a ddath yn apostolion, a maen nhw'n dod ynghyd i'r un lle. I'r presenoldeb dwyfol, ac yn ymateb i lywodraeth Duw ei hun. The governance of God. Nid opiniynau
gwleidyddol, nid opiniynau diwynyddol, nid opiniynau cymdeithasol, ond bod gair Duw yn llenwi'r meddwl, fod pwrpas Duw yn llenwi'r anian, fod cariad Duw yn llenwi'r personu. Felly beth bynnag bydda i am wneud fori, beth bynnag y byddwn ni am wneud wythnos nesaf, beth bynnag a ddigwydd i naratif yr eglwys yn unrhyw gyfnod o amser, boed e mewn un gwlad neu mewn gwledydd gwbl wahanol, mae llywodraeth Duw yn hanfodol. Oherwydd Duw ei hun sy'n rhoi llawnder i fywyd eglwys, yn llenwi pob amheuaeth, yn rhoi trefn ar bob gymysgwch, yn rhoi sicrwydd lle mae yna ddiffyg gweld, a bod lliw Duw drwy'r Ysbryd Glân yn cael ei barchu, i amlygu, bod yna mateb iddo, bod chi a fi gyda'n gilydd yn dal gafel yn llawr arglwydd. Mae yna berygl i'r eglwys golli'r ffordd yn does. Bod yna ddiffyg cyfeiriad. Bod y gweld wedi cael ei gyfyngu. Ond yn niw pob gobaith, yn niw pob gwasanaeth, yn niw pob cariad, yma yna un cyfeiriad. A'r cyfeiriad i garu cymydog. Y cyfeiriad i genhadu'r neges. Y cyfeiriad i glodfori Duw ei hun. Fel bod yna weld a bod yna wasanaeth. Ac wrth i ni fyfyrio ar brofiadau'r Pentecost, bod ni'n dweud ymlaen yr af, diedwyf, mae digon yn ei farwol glwyf. Diolch iddo, byth am gofio llwch y llawr. Amen. Ar emyn ola ni am ei gani'r geiriau rhif 585. Cyffwrdd ynom ddiw pob llafar, rhoi'n moliant newydd flas, rho'r marworin ar bob gwefus i gyhoeddi maint dy ras. Llifed geiriau cysur drwom i ddiddanu'r unig trist. Gad i ni adleisio'r cariad sydd yn nofn dosturi Crist. Diolch yn fawr.
bod i'r cariad yn ei newydd gan i amdano fod yn cyd-deithio gyda ni o'r lle hwn i'n cartrefi ac i ddigwyddiadau ein dydd, ond boed i bob digwyddiad dadlewyrchu di fel rhan sylfaenol o'n henaid. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr Ysbryd Glân a fyddo gyda ni oll. Amen. Yn